Acha, tini bromnang chini CPM ni purbe ni tangsong pal rokno tini Tipra Motha je phaiye, tini ni mega joining program o nang je phaiye Tipra Motha o chini bromnang hukra chini president bromnang, chini party president bromnang Bijoy Kumar Rangkhol, akhe bromnang chini sir Jagadish Debbarma brang yak o ting nang phaiye, Motha no, Tipra Motha no hamya phaimo abono twiye sa saklai gari nang je leadership wngye tini je phaikta rok. Kok khe bwrwi se, chwng khe China tongwi, kok khe sanai ha. China ni chwng khe Tripura o tongo. Khe Tripura khatung khe Tripura o no chini bo thangha hinmani lama no chwng uddar khenai thangni hino chwng CPM no yakhukye phaiha. Bo sanjara no. Khe spo ni netritwo o phaimi nang tini leadership wngye twi the phainai. Chini netritwo khe puila khe ang Khojomohon, Santilal, Ranjit Reang, Santi Joy, Santilal, Horendra Chakma. Wngsa family ni total wngsa voter tin phaimi ro Tipra Motha o join khe phaimo. Total 71 poribar prai 200 kasa kasi no, arbo 200 le kaya, kasa kasi. CPM ni sro de nang je phainai le tabo? CPM koyek jon tongo, BJP ni, borok no aswk batal khiya. ঠিক আছে। হচ্ছে আমি ত্রিপুরা মথার বর্তমানে জয়েনিং সভাপত জয়েনিং করিলাম এবং আমি দীর্ঘদিন ধরে নেই সিপিএম সংগঠনত বহুত দিন ধরে আমি কাম করে যাই এবং আমার যে ট্রাইবেলর যে উন্নয়ন যে কাম করিবাক সেনতে আমি সে ত্রিপুরা রাজার প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা ইদু আমি হচ্ছে তাইয়ত কাম করিবাতে বেকুনে মিলিনে আমার যে 40 ফ্যামিলি চাকমা হিসাবে আমি তাইয়ত কাম করিবাতে তার যে নিয়ম নীতি গম পেনে সেনতে বিলে তারে হচ্ছে আমি তারে হচ্ছে সমর্থন জানাইলং বা তার যে জয়েনিং করিলং। কারণ বিভিন্ন ধরনের আমি সিপিএম সংগঠন অনেক বছর ধরে করিলং। কারণ সিপিএম এ আমার ট্রাইবেল ইনতে অনেক দিন তে কাম না করে, আমার ত্রিপুরার যে জনজাতি গোষ্ঠী এখন, সে জনজাতি গোষ্ঠী ইনতে অনেক সিপিএম সরকার হোক, কংগ্রেস সরকার হোক, বিজেপি সরকার হোক, তে অনেক দিন আমার ট্রাইবেল ইনরে, জনজাতি গোষ্ঠী ইনরে তে দাবি তৈয়ে আমার কোনো সময় তে উন্নয়ন, উন্নতি হবাইতে চেষ্টা না করে এবং সেই কারণে আমি হচ্ছে সিপিএম সারি নেই, বিজেপি সারি নেই, এসে আমি হচ্ছে ত্রিপুরা মথাত, ত্রিপুরার যে মহারাজার যে প্রদ্যুৎ আইডিওলজি যে গম পেনে আমি তারে হচ্ছে জয়েনিং করিলাম, তার সমর্থনে, তার পক্ষে আমি কাম করিবাইতে, সেনতে আমি তার হচ্ছে সমর্থন সভা করে নেই জয়েনিং করিলাম। আচ্ছা, দাদা, আপনার নাম? শান্তিজয় চাকমা। আপনি সিপিএম এর কোন পদে আসলেন? সিপিএম আমি অঞ্চল সম্পাদক এবং বিভাগীয় আমি জিএমপি মেম্বার। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Acha, borom gwnang tini mega joining program Kanchanpur 60 constituency ni bisingo khobjak tini norok manjak phaikha. O mega joining program no twiwi kisa nini thani kok khna muchung. Tini chini Tipra Mothani president, tai oro chairman ADC, tai bwrwi mothani okrajwk, tai sikla rok bo tongo. Tini oro chwng phai manjak kha je number rok le ang tlai saliya, oro chini loge phai manjak kha chini motha o. Je phainai borokni kwcham, abo bo ang tai hinliya. Borokno chwng Tipra Motha wngwi chwng chini bwkha twi borokno chwng lamsogo, ebong borok tabuk chini effective, borok effective, borok kormi netritwo ma rinai, ebong oroni jotoni tini Tipra Mothani netritwo rok district, block, tai zonal, sub zonal, je bibhinno committee ni okra chakra tongnai ADC ni jotono bo ang kok sawi khna sanani muchungo je borok bo nwng ang hai twi no borokni treatment chwng ma khlainai, kunu jaga borok humiliate wngya twi, ebong nwng bo ang bo chwng jotono kaisa family, chwng je nok kaisa o jora tei kisa walai phun mano, hai phunu chwng poribar no le kak maya, chini joto poribar ni borok hai tei tini ang Tipra Mothani president wngwi borokno ang hamwi nachago yak ma. Aswkno. Thank you. Acha, please, please, kisa sir. Acha, borom gwnang, chini ADC ni chairman borom gwnang sir. Bisa nini Tripura government, je BJP government, chini borokni budget kom chwngno ADC haphangno rimani bisingtwi bai ek bosoro chini ADC haphangrok belai chini samung hamkrai khaikha. Khai tabuk phainai salo chwng kisa khlamani je ADC prosasonni bisingtwi o je loan rok rijakmano twiwi abono kisa sakha. Loan rok rijaknani hinmani. Ang puilano sakha, ADC prosason limited financial capacity, limited administrative power, oboni bisingo phano chwng budget rohormani Tripura hasteno 5548 crores, kintu state government 4000 above cut sat khaiwi chwngno only 619 crores se khaio. Oboni bisingo phano chwng nukha chini kwbangma bekar jubok, tabuk bekar jubok amon khai bangkha, higher educated, master degree, engineer bekar, doctor bekar, veterinary science bekar, nursing porinai bekar, borokno chwng tabuk kwbangma chakri rimaya phano saichung saichung saichungni yakungo bachanani bagwi, self employment ni bagwi ADC rok recently borokno bo chwng kisa loan rwnani bebostha siddhanto khaijak kostoni bisingtwi. Boni pore chwng chini Tiprasa sikkito bekar jubok rokno near about 5000 computer bo yaphano hwnwi uansukjak. Chini unemployed bekar rokno chwng amtwino auto rok rwi phano ADC prosason theke bini family o kisa earning khainani bebostha wngthung hwnwi chwng uansugwi tongo. Khe Tipra Mothani 60 constituency ni Tipra Mothani warrior rokno, as a nwng party ni borom hokra wngwi kaisa chairman wngwi tamo kok kwcharna muchung oroni warriors rokno? Ang 60 Kanchanpur Assembly segment ni all warriors rokno abono kok kwcharna muchungo. Tini oro chwng bai gwdal phainai chini kwbangma yar song, kiching song, borokno bo hambai bai yapharo. Ani message wngnai personally phano wngthung, Tipra Mothani phano wngthung, chwng constitutional je demand, separate state, Greater Tipraland, obono karwi chwng thangmaya. Greater Tipraland o achievement ma khainai. Greater Tipraland o achievement khainani hwnkhe 60 Kanchanpur chini jotto Tipra Motha, YTF, TWF ni warriors rokno naithok khai samung khaidi hwnwi ang borokno chobani kokno muchungo. Hambai sir. Okay.